Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya. Oh ya teman-teman, hari ini aku mau bikin minuman untuk pereda batuk ya, atau untuk menghilangkan dahak secara Chinese punya ya. Jadi ini ada satu buah lohanko yang udah saya cuci bersih. Ini 13 biji kurma Chinese ya, kurma Cina ya. Ini aku udah cuci bersih. Nah, ini caranya ya. Jadi aku udah siapkan 1 liter air ini. Nah, ini kita pecahkan ya. Jadi bijinya jangan diambil ya, jangan dimasak. Sebenarnya bijinya jangan dimasak gitu ya, apapun bentuknya lohanko ya. Nah, ini kita ambil kulitnya saja. Kulitnya kita koyak-koyak atau pecah-pecah ya kulitnya ya. Ini tanpa gula loh teman-teman ya. Jadi ini udah manis sekali, manis, benar-benar sangat manis. Ini diusahakan 1 minggu 3 kali ya, kalau enggak ya 2 kali gitu ya, karena ini nggak boleh tiap hari minum. Ini bijinya buang, kita ambil kulitnya saja ya. Nah, kulitnya kita koyak-koyak atau pecah-pecah ya, pecah-pecah. Kulitnya buang, bijinya buang. Bijinya lumayan banyak, ini sudah tua ya, jadi coklat dalamnya. Biasanya kalau yang belum tua itu bijinya agak kuning putih gitu ya, jadi belum tua. Kalau ini udah tua, jadi coklat ya, benar-benar udah tua. Mungkin kalau di Indonesia mungkin di toko Cina ya adanya ya, adanya buah lohanko. Nah, ini udah nggak ada kulitnya. Untuk ini ya, untuk kurma Cinanya, bijinya juga harus dibuang. Nah, ini kita potong-potong ya, buang bijinya sekalian gitu ya. Harus dicuci bersih dulu baru dibuang bijinya. Ini kalau lagi sini tuh Singapura lagi musim dingin ya, dingin. Nggak tahu kenapa biasanya kalau Chinese New Year itu panas, identik dengan panas ya. Mataharinya itu bersinar full panasnya gitu ya. Tapi sekarang terbalik, dari Lebaran Cina sampai sekarang masih hujan gerimis. Jadi hawanya itu cool gimana gitu, adem gitu ya, sampai mbahku itu kedinginan gitu. Ayo teman-teman, aku selesain dulu ininya ya, buangin biji kurma Cinanya. Nah, ini aku sudah masukkan semua ya. Ini harus dimasak dengan air dingin dulu ya. Maksudnya barengan air dingin ya, jangan air mendidih baru dimasukin gitu ya. Nah, ini aku nyalakan api, rebus sampai mendidih selama 15 menit. Nanti setelah 15 menit kemudian baru api kecil sampai total 30 menit kayak gitu ya teman-teman ya. Kita tutup dulu, rebus sampai mendidih. Ini kan sudah mendidih ya. Tuh, kita buka lidnya aja dulu biar dia mendidih selama lagi 5 menit ya, dari awal ya. Nah, ini kayak gini. Ini 5 menit, nanti kita kecilin apinya ya. Apinya kecil seperti ini teman-teman ya, paling kecil. Jadi setelah mendidih
5 sampai 15 menit ya. Lalu apinya dikecilin sampai mencapai 30 menit. Dan ini hasilnya kayak gini ya. Tuh, airnya udah pekat ya. Pekat. Jadi ini udah kita tinggal angkat lalu dinginkan sebentar ya. Kalau sudah hangat-hangat kuku baru kita minum gitu ya teman-teman. Ini aku lanjut bubur, hari-hari harus bubur. Nah ini teman-teman ya, jadi kayak air kopi ya. Ini rasanya manis banget walaupun tak ditambahin gula ya, karena kurmanya itu juga sudah manis ya. Terus lohankonya sudah tua jadi manis gitu ya. Kalau lebih tua lagi malah lebih manis lagi gitu ya. Ini sangat bagus untuk meredakan batuk berdahak gitu ya, yang menghilangkan gatal-gatal di tenggorokan. Oke teman-teman, silahkan dicoba. Terima kasih.